Хәйерле кис, замандаштар. Беләһегеҙме, яңыраҡ ҡына мин үҙемдең бала сағымдың тамамланыуын аңланым. Ни өсөн тиһегеҙме? Белмәйем. Бәлки миңә 33 йәш тулғанғалыр. Ә бәлки минең бер улым һәм тағы ла бер улым булғанғалыр. Алла ҡөҙрәте менән бөгөн мин шуларҙың атаһымын. Атаймын. Тик ошо сабыйҙарымдың күҙҙәренә ҡараһам, минең башҡа шундай уйҙар килер. Мин уларҙың бала сағын бәхетле итә алырмын. Улар минән үҙ балаларын бәхетле итеп үҫтерерлек тәрбиә алырмын. Ә ғөмүмән, нимәне аңлата ул бәхетле бала саҡ йәки балалыҡ бәхете? Мин уларға тип алып ҡайтҡан матур-матур уйынсыҡтармы? Әллә уларға тип алып ҡайтҡан тәмлекәстәрме? Ә бәлки ҡатыным менән беҙ бергә күрһәткән һөйөү һәм йылылыҡтыр? Ҡыҙыҡ. Минең уйлауымса, был һорауға яуапты балалар үҙҙәре бирһә, дөрөҫөрәк булыр. Бөгөн бында беҙҙең арабыҙҙа минең Алмас тигән матур исемле йәш дуҫым бар. Алмас! Кил әле. Мостай Кәримде уҡығаның бармы инде? Әлбиттә уҡығаным бар. Бына шуның Йәләлетдин атай тигән хикәйәһе бар. Хикәйәнең төп геройҙары тап бына һинең йәшеңдәге малайҙар. Тик улар детдом балалары. Ә ваҡиға бик күптән, һуғыш бөткән йылдарға бара. Ә улар бөгөн ошо спектаклдә буламы? Әлбиттә, спектакль шулар тураһында. Ә мин дә уйнаймы? Һин? Уйнай алырһыңмы? Ҡурҡыныс түгелме? Юҡ, ҡурҡыныс түгел. Мин мәктәптә күп уйнайым. Ярай улай. Килештек. Мостафа Сафич хикәйәһен ошондай һүҙҙәр менән башлаған. Минең бер дуҫым бар. Арҙаҡлы кеше. Ҙур кеше. Исеме Михаил, фамилияһы Ҡуянов. Бына ошо Михаил Ҡуяновты, Алмас, һин уйнарһың. Ҙур кешеләр ҙә ҡасандыр бәләкәй булғандар, бала булғандар. Минең дуҫым да бала, Ҙур кешеләр ҙә етмәһә ҡасандыр детдом бәләкәй булғандар, Һуғыш бала йәшенә юҡ булғандар. инде. Минең дуҫым да бала, етмәһә детдом балаһы булған. Һуғыш уны тиҙ үк етем ҡалдырған. Ҡуяновтың тәбиғәтендә тәү ҡарауға бер-береһенән алыҫ ике сифат бар: тартыныусанлыҡ һәм тәүәккәллек. Ә асылда уның ҡыйынлығы, инсафлы, әҙәплелеге батыр. Ә уның дуҫтары булғанмы? Әлбиттә булған. Һәм улар бер-береһенә ҡаялай терәк булғандар. Ултырығыҙ. Тауыш. Миша! Миша! Нишләүең был? Миша! Шашып киткән саҡтарыбыҙҙа беҙҙе ҡысҡырып туҡтата алмаһа? Ул ултырып илай ине. Ниңә һеҙ, етемкәйҙәрем, шулай эшләйһегеҙ? Мин дә етем үҫтем, ә күңелем батманы. Малайҙарҙы бигерәк тә дошман шайтандарын күҙ йәше менән генә еңеү мөмкин түгел. Сөнки йомшаҡ күңеллелек унда бәғерһеҙлеккә буйһона. Ә башҡаса килеп сыҡма. Бер тел сығарып уны оҙатып ҡалды. Сильно! Яралы! Үҙеңде бүлмәлә туҡтағыҙ. Ҡыҙҙар ҙа. Һаумыһығыҙ, егеттәр! Ултырығыҙ. Ярай. Мин һеҙҙең яңы тәрбиәсегеҙ. Исемем Йәләлетдин, фамилиям Ҡулыев. Йәләлетдин Ҡулыев булам. Ярай. Һыңар аяҡҡа ҡалған матрос Севастополдә мина өҙҙө. Ярай. Йәшем 40-та. Һеҙҙең барығыҙға ла атай булыр йәштәмен. Миңә Йәләлетдин ағай тиһәгеҙ ҙә, атай тиһәгеҙ ҙә була, ҡабул итәм. Өлкән улым Вәлидин яҙын Берлинды алды. Хәҙер шунда хеҙмәт итә, ул һеҙҙән саҡ ҡына олораҡ. Ярай. Йәғни, былай була. Яҡшы ҡылыҡтарығыҙ өсөн маҡтармын, ә яманы өсөн орошормон. Юҡ. Һеҙ беҙҙе маҡтамаясаҡһығыҙ. Ни өсөн? Сөнки беҙҙең яҡшылыҡ менән башланған эшебеҙ насарлыҡ менән бөтә. Шунан беҙҙең елкә төбөнә эләгә. Ә мин ысын барлыҡты аңларға тырышам. Бер нәмә лә килеп сыҡмаясаҡ. Нишләп? Сөнки беҙ быны үҙебеҙ ҙә аңламайбыҙ. Йә, ярай. Беҙ бергәләп уның серенә төшөнөрбөҙ әле. Хәҙер яҡындан танышайыҡ. Бына һин исем фамилияңды әйтең. Мин Изя Икмәкле. Икмәкле? Эйе, мин икмәк ашарға яратам. Ашап туя алмайым. Бик һәйбәт. Ә мин Урал Урманов, мин аҙыраҡ йырларға яратам. Бик һәйбәт, Урал. Хачим Шмак, мин Кавказдан. Кавказдан? Бик һәйбәт. Казбик Папирсун беләһегеҙме? Ана шуның ҡабының тышында минең ағайымдың сүрәте төшөрөлгән. Тимәк, Һәйбәт заттан һуң, Хачим. Михаил Куянов. Танышайыҡ, Куянов. Мөхтәр Ишбулдин, Гарибальди. Ҡушаматым китаптан алынды. Бик яҡшы. Был нимә? Линейка. Ниндәй линейка? Ниңә? Дөйөм линейка. Нимәгә? Бөгөн бит шәмбе түгел. Тимәк, нимәлер булған? Балалар, урындарығыҙға, урындарығыҙға баҫығыҙ. Төҙөлтөгөҙ. Һаумыһығыҙ? Кемдәр менән танышып өлгөрҙөң, Йәләлетдин Ғилметдинович? Бындағыларҙың барыһы менән дә, иң мөһиме өлкәндәре менән. Бик һәйбәт. Беҙҙең алда үтә яуаплы тәрбиә ойоштора. Әлегә һеҙ беҙҙең коллектив ағзаһы түгел, әммә ләкин мин һеҙгә был сарала ҡатнашырға рөхсәт итәм. Сөнки был сара һеҙгә эште тәрәнерәк аңларға ярҙам итер тип ышанам. Бик яҡшы. Оят! Ил һаҡлаусы ир егеттәр сафта тора белмәйһегеҙ генә, ҡыҙҙарҙан үрнәк алығыҙ. Беҙ линейкаға йыйылғанбыҙ. Ә был нимә? Был тәртипһеҙлектәрҙең сиге булыр тип уйлайым. Һеҙгә яңы тәрбиәсе килде. Йәләлетдин Ҡулыев, фронтовик. Күп наградалары бар, бына ул һеҙҙе өйрәтер нисек тәртиптә булырға. Эйе, бөгөн шәмбе түгел. Тимәк, линейкаға йыйылыуыбыҙ кисектергеһен. Тәрбиәләнеүсе, уҡыусы, Михаил Куянов. Сыҡ, уртаға баҫ. Иптәштәреңдең күҙҙәренә ҡарап яуап бир. Нисек төштөң һин был көнгә? Йә, бына иптәштәрең һинән яуап көтә. Ә нимә эшләгән һуң ул? Өсөнсө синыф уҡыусыһы Михаил Куянов. Ауырлыҡтарҙан, емереклектәрҙән саҡ баш күтәреп килгән илебеҙгә нисек ауыр икәнен бына барыһы ла аңлай. Икмәк юҡ, күмер юҡ, яҙырға ябай ҡәләмдәр юҡ ваҡытта нимә эшләгән һуң ул өсөнсө синыф уҡыусыһы Михаил Куянов? Оятһыҙ рәүештә Өфөлә лампочка ватҡан. Әгәр ҙә бына һәр берегеҙ берәр генә лампочка ватһа ла, беҙҙең сәскә атып килгән илебеҙ дөйөм ҡараңғылыҡҡа сумасаҡ. Кисә генә беҙҙең уңыштарҙан көнләшеп, төн йоҡоларын йоҡламаған ҡара дошман Черчилль бөгөн рәхәтләнеп йоҡлаясаҡ. Сөнки ул белә, Өфөлә уның ышаныслы ярҙамсыһы, өсөнсө синыф уҡыусыһы Михаил Куянов бар. Бына Куянов, ҡара үҙеңдең ҡара эшеңде. Мин хәҙер ҙур инде. Унынсы синыфта уҡыйым. Бәләкәй саҡта бөтә нәмә лә матур була. Йорттар ҙа бейегерәк, ҡояш та яҡтыраҡ яна, кешеләр ҙә шул тиклем һәйбәттәр. Ә бына мин хәҙер улай түгел икәнен аңлай башланым. Бигерәк тә әсәйем эсә башлағас. Минең әсәйем гел эсмәгән. Атайым менән айырылышҡас, ҡайғыһынан, яңғыҙлыҡтан эсә башлаған ул. Хәҙер инде әсәйем юҡ. Ололар әйткәс, ул гүр эйәһе. Әсәй, әсәкәйем, ҡәҙерлем минең. Хаталанмаған кеше булмай. Минең һиңә үпкәм дә, асыуым да юҡ. Әммә мин үҙ яҙмышымдың һинеке кеүек булыуын теләмәйем. Булмаҫ та, Алла бирһә. Йә, ағай-эне, хәлдәрегеҙ нисек? Бөтәгеҙ ҙә иҫән-һаумы? Күреүемсә, иҫәнһегеҙ, тик бөтәгеҙ ҙә һау түгел шикелле. Нимә булды, һуғыштығыҙмы? Эх, егеттәр, мин әле был бүлмәне иң шәп, иң татыу егеттәр бүлмәһе тип белә инем. Үҙ-ара һуғышҡа синдек. Беҙ үҙ-ара түгел, бындағылар менән һуғыштыҡ. Нисек бындағылар? Кемдәр улар? Беҙҙекеләр түгел, үҙҙәренең өйҙәрендә йәшәгәндәр. Һәм йыш һуғышаһығыҙмы? Ғүмере буйы! Һәм кем кемде инде? Эй, харам ятмашма халармы? Нимә? Хәрәмләшәләрме ни? Бергә бер тип һөйләшәң, өйөрөн эйәртеп килтерә. Йә ағаһын, йә ике туғанын, йә атаһының әсәһен, йә өләсәһен, йә олатаһын. Эйәртеп килер кешеләр булғас, шәп инде. Һеҙ ҙә бәләкәй саҡта һуғыша торғайнығыҙ. Әлбиттә, һуғышмай торған малайҙар буламы ни ул? Шакир ағайым менән һуғыша торғайныҡ. Ул минең иң яҡын дуҫым ине. Башҡа малайҙар менән дә һуғыштыҡ. Ә бына үҫеп етеүгә инде ауылда һуғышырлыҡ ир егет ҡалманы. Ә малайҙар, мин ошонда шым ғына ултырып торам. Һеҙ ҡабаланмай, ашыҡмай дәрестәрегеҙҙе әҙерләгеҙ. Эшегеҙҙе еренә еткереп башҡарһағыҙ, бер тәҡдимем буласаҡ. Әлегә әйтмәйем. Сер! Беҙ эшкә керештек. Ҡамыш сираҡ ет суҡыш булһа. Шунда уҡ берәй ҡыҙыҡлы китапҡа йәбешкән булыр ине. Был тип ултыра бирә. Ара-тирә беҙгә күҙ генә ташлай. Бөҙөлөп күҙәтләй, былай ғына ҡарап ала. Ашыҡмау ҡыйын булһа ла түҙәбеҙ, сер бирмәйбеҙ. Беҙ әҙер. Күрһәтәйекме? Әҙер булғас, йә. Күрһәт! Әйҙәгеҙ, малайҙар. Малайҙар. Йә. Мөхтәр, ҡара әле, бынауында хатаһы юҡмы? Юҡ, бары ла дөрөҫ. Дөрөҫ. Һин ентекләберәк ҡара. Нөктәһен ҡуйырға онотҡанмын. Бына. Кемгә-кемгә һиңә иғтибарлы булырға кәрәк. Башҡалар бит һиңә эйәрә. Ғөмүмән әйткәндә, быны һәйбәт, тик хәрефтәрең тигеҙ яҙылмаған. Былай итеп музыка ғына яҙылар бит. Ниндәй музыка? Музыка. Музыка. Кәкере, бөкөрө, ырғаҡлы. Нотаны әйтәгеҙме ни? Нота яҙғанға оҡшай. Ғөмүмән, молодец. Молодец. Командирҙан ҡалышмай башҡаларығыҙҙың да эшен еренә еткереп эшләүенә ышанам. Ә бына артабан да мин түгел, һәр берегеҙ бер-береһенең биргән эшен тикшерәсәк. Башҡаларҙың хатаһын сүпләргә. Сүпләргә түгел, төҙәтергә. Бар донъяға шауламай бер-береңдең хатаһын төҙәтеп ҡуйыу насармы ни? Был ярҙам тип атала. Изә, ултыр, башлағыҙ. Йә, ярай, малайҙар, эштәрҙе әҙерләп бөттөк. Хәҙер кире урындарығыҙға ултырығыҙ. Артабан танышыуҙы дауам итәйек. Кем нимә эшләй белә? Бына мин талдан корзина үрә беләм. Яҙға сыҡҡас, таллыҡҡа алып барып һеҙҙе лә өйрәтермен. Ике улыма ла ошо һөнәрҙе өйрәттем. Ура, һин нимә эшләйһең? Мин аҙыраҡ бик үк шәп килеп сыҡмаһа ла аҙыраҡ йырларға яратам. Бәлки, йырлап күрһәтерһең. Ирттән сәккәй тороп бер ҡараһам, уң ҡулымда көмөш йөҙөк, ҡуш беләҙек билкәйнәҙек. Сыҡсым итә ирәндек бөркөтө, сыҡсым итә ирәндек бөркөтө, сыҡсым итә ирәндек бөркөтө, сыҡсым итә ирәндек бөркөтө. Афарин, Урал, бик шәп килеп сыҡты. Һин, Шымах, моғайын бейеһеңдер. Кавказдан минең бер дуҫым бар ине, лезгинканы, эх, шәп бейей торғайны. Моғайын ул черкес булғандыр. Юҡ, ул осетин ине. Түгелдер, лезгинканы черкестан башҡа бер кем дә бейей алмай. Бәлки черкестер. Һә, Тимур, Тимур исемле ине. О, саф, черкес исеме ул, Тимур. Ә мин ҡолаҡтарымды бейетә беләм. Нимә? Миша ҡолаҡтарын бейетә белә. Ул хатта Морзе шрифты менән хәбәр ҙә ебәрә ала. Эһе, кәрәккә дә шәптәр, кәрәкмәгәндә юҡ. Күнекмәдә күнекмәләр етешмәй. Нимә? Күнекмәләр. Бының Мишаның был һөнәре шәп тә файҙалы ла. Кәрәк ваҡытта ул шунда уҡ төҙәтеп ебәрә дәрестә. Дөрөҫ икән ул, уң ҡолағын бер тапҡыр һелкетә. Дөрөҫ түгел икән, һул ҡолағын ике тапҡыр һелкетә. Миша, сос тип әйтәле. Малайҙар, һеҙҙең, тимәк, үҙ телегеҙ бар бит. Эй, был ниндәй был инде ул тел? Ә бына ҡыҙҙарҙың үҙҙәренең телдәре бар. Уларҙың телен бер кем дә аңлай алмай. Изя молодец. Уларҙың телен тиҙ үк отоп алды. Ниндәйерәк тел инде ул? Улар һәр ижеккә пи ҡушалар. Изя, ишеттереп күрһәт, нисегерәк яңғырай ул тел. Пиһин пиме пинең пия питә пием. Ярай. Егеттәр, бая әйткәнем шул. Киске ашҡа тиклем әлегә ваҡыт күп. Әйҙәгеҙ, теләһәгеҙ урманға сығып киләбеҙ. Әй, Мөхтәр, Ишбулдин Гарибальди, барыһын да ҡанат аҫтына ал. Ризамы ошоға? Мирза Йәләлетдин атай. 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 Ей! Йәләлетдин! Юҡ, кемдән? Шул директорҙанмы? Ә кем ул? Кем ул шул? Директор! Атаймы, атаймы ул, атай ул директорҙы төкөрөп тә бирмәй ул. Эйе, егеттәр, директор ул! Сиңерткә! Атай уға бер сиңерткә! Ул аяҡтарын ҡылды-былды һелкетеп, йығылып, барып та! Ысынлап та, егеттәр, атай хәтәр көслөлөр ул бит әйҙә. Сиңерткә түгел. Атай ул! Үгеҙ айғарлыҡ көслө! Юҡ, егеттәр! Мә, былай эш бармай. Юҡ, нисек ниндәйҙер сиңерткә атайҙан өҫтәнерәк булһын ти. Былай ярамай. Әйҙәгеҙ, малайҙар, атайға берәй лайыҡлы исем бирәйек. Ябай матрос булып йөрөмәһен. Ниндәй исем? Ниндәй исем? Дөрөҫ түгел! Һин дөрөҫ түгел! Һин алдашаһың! Юҡ! Һин! Һин! Түгел! Шул кәрәк уға. Егеттәр, егеттәр, мин беләм, мин теге... Нимә? Нимә? Егеттәр, килегеҙ. Ә ниндәй исем, ниндәй? Бына. Ниндәй исем? Һа? Генералдан да кәм түгел. Эй, әйттең әй. Һуң генерал бит ул ҡоро ерҙә. Ә бында адмирал звание. Адмирал! Тик ябай ғына адмирал булмаһын. Нахимов. Беҙҙең атайбыҙ ҙа медалға төшөрөлгән Нахимов кеүек Севастополдә һуғышҡан бит. Нахимов атайҙың командиры булды микән? Юҡ инде. Нахимов бит бөтөнләй икенсе һуғышта һуғышҡан, бына 100 йыл элек. Атайға ҙур звание ярай микән? Уның бит аяғы берәү генә, бер аяҡҡа ҙур звание итте. Һин нимә, уның бер аяғы ике, юҡ, анау өс аяҡҡа торлоҡ, араһында ҡутша. Әле. Аяҡ, бында бит аяҡ мөһим түгел. Ана бер күҙһеҙ, бер ҡулһыҙ ҙа адмирал булған әле ул, эйе. Нельсон исемле. Нельсон. Советскиймы? Түгел инде! Әммә ләкин ул да ныҡ батыр, ҡыйыу булған, бер ҙә еңелмәгән. Тик снаряд ярсығы тейеп кенә үлтергән уны. Ярай, егеттәр. Тимәк, атайға адмирал званиеһы бирәбеҙ. Адмирал атай. Бар, ә беҙ уға исем биреп, насарлыҡ эшләмәҫбеҙ икән, ә? Дөрөҫ. Дөрөҫ. Шуға ла был сер булып ҡалырға тейеш. Бүтәндәр генә түгел, атай үҙе лә быны белергә тейеш түгел. Тик үҙебеҙҙең арала ғына ул беҙҙең өсөн адмирал атай булып ҡалырға тейеш. Сер булырға. Сер, сер, сер булырға тейеш. Сер булғас, малайҙар беҙгә ант итергә кәрәк. Беҙҙә Кавказда кинжал үбеп ант итәләр. Кем дә кем телен тыя алмай, шул хатлы ҡыя. Ә хатлы ҡандар улар егет түгел. Әйгер бал тип. Бысаҡ бир. Ә нимә тип ант итәбеҙ? Адмирал атай. Ант. Серҙе асмабыҙ. Ант. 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 Мое детство. Сейчас я немного напишу про свое детство. Я родилась в городе Сибай. 10 месяцев меня удочерили. Вместе со мной росли 3 брата. У меня было много родственников. Я росла как принцесса. Меня очень хорошо воспитали. Мои родители не пили. С детства учили меня писать, читать, считать, мыть посуду и полы. Меня научили всему самому хорошему. А также у меня было много хороших друзей. Мы вместе играли, прыгали, я ходила в детский сад, а затем пошла в гимназию. А когда мне исполнилось 6 лет, мои родители развелись. Братья поженились и разъехались из дома. Дома никого не осталось. Я поехала жить к бабушке. Свою бабушку я любила и люблю больше всех на свете. Она у меня самая замечательная. В 2002 году, 6 марта, бабушка сдала меня в детский дом. Мне здесь очень нравится, но свое детство я не забуду никогда. Атай бөгөн дә макарон алып ҡайтманы. Ҡалай итеп кәфененә һалынғанмы ни? Һин бит уларҙы оҙаҡ тинең. Әһә, бына ошондайҙар. Больницала ятҡанда беҙ уларҙы бына ошолай итеп, ошолай итеп, сәскәгә урайбыҙ ҙа. Я булмаһа, бер осон ауыҙға ҡабып алаһың да, рәхәтләнеп һураһың да, йотоп ебәрәһең. Ә ҡайһылай тәмлерәк була? Ҡайһылай ҙа, во! Берҙе генә ашап ҡараһаң ине. Ә беҙ уны көн дә ашаныҡ. Һин ҡурайға оҡшаған тинеңме? Эйе, эсе ҡыуыш. Ҡайһылай ҡыуыш тип эшләйҙәр икән уны? Белмәйем. Ниңә уның өсөн ҡыуыш тип эшләйҙәр икән? Тәмлерәк булһын тип. Балалар йортонда больницаға ҡарағанда шәберәк ашаталар. Макарон, балыҡ майы эсерәләр. Эх, барыбер бахырҙар инде, бөтәһе лә етемдәр. Ыһы, бахырҙар, рәхәтләнеп макарон ашайҙар. Нимә, етемдәргә ҡыҙығамы ни? Етем булһам, мин көн дә сәнскәй макаронды урап-урап ашар инем. Етте, нимә һөйләгәнеңде белмәйһең. Тфү-тфү-тфү, кәзә тәкәһе булып, ошо сыбыҡты кимерһәм кимерәйем. Йыһангир, мин ҡайһылай макарон яһалғанын белдем. Уны башта бешерәләр, ә йомшарғас, ойоҡ ҡынаһы менән тишеп сығалар. Нимә менән? Ә ниңә? Ниңә, ниңә? Тәмлерәк булһын тип. Зөфәр, Йыһангир, Йоҡланығыҙ? Әйҙә. Ят. Йә, ҡурҡыуҙарығыҙ үттеме инде, Йәләлетдин Ғилметдинович? Ҡуйсы әле, Флюра һылыу. Ҡайҙа ул, көндән-көн ҡурҡынысыраҡ була. Бына игеҙәктәремдең дәфтәрҙәренән ҡараған булам да, бер нимә лә аңлашылмай. Ә миңә бит уҡыусыларҙың эштәрен тикшерергә кәрәк. Улар, дөрөҫөн әйткәндә, мин улар белгәндең яртыһын да белмәйем. Һөйләм һуңында нөктә ҡуйылғанмы, юҡмы, шуны ғына күрәм, төҙәтәм дә инде. Ә хаталарын нисек? Беләһеңме? Мин уларҙың дәфтәрҙәренә түгел, күҙҙәренә ҡарайым да төҫмөрләйем. Алдамайҙар улар мине бер ваҡытта ла, һәм иң ҡыҙығы шул, улар бер-береһенең хатаһын төҙәтәләр. Ҡыҙыҡ. Һуң улар бит дәрестәрен икешәр ҡат ҡабатлай булып килеп сыға. Етмәһә бер-береһенең хаталарын табып төҙәтәләр. Миңә лә шулай эшләп ҡарарға кәрәк. Әйтсе миңә, Флюра һылыу. Нимә етешмәй икән уларға? Нимә кәрәк икән уларға? Һәм мин уларға нимә бирә алам? Белем бирә алмайым, тамаҡтарын туйҙыра алмайым. Минең бөтә белемем ауылда ҡырып-һыпырып алған өс ҡышлыҡ. Бына һин уҡытыусылыҡҡа уҡыйһың, аңлатып бирсе миңә шуны, мин бында ни өсөн? Ниңә кәрәк? Нисегерәк кәрәк һиңә әле, Йәләлетдин Ғилметдинович, нисегерәк? Һуң, һинең бит урының тап бына ошонда, балалар йортонда. Һин балаларҙы яратаһың, уларҙы аңлай беләһең. Мин аңлай беләмме? Мин хатта үҙемде егеҙәктәремде аңлап еткермәйем. Бына Зөфәр, ул һәр саҡ, һәр ерҙә ашыға. Бер эште башлай, икенсеһен ташлай. Ул хатта көндәрен тороп һыу эсә, әйтерһең дә уның эсендә ниҙер яна. Бына үргән уның корзинын ҡара. Матур тығыҙ итеп үрә башлаған да артабан сабырлығы етмәгән, балыҡ ятмаһын да үреп ҡуйған. Йыһангирҙең эшен ҡара, уның үргән корзины менән һыу ташырлыҡ. Шуға ла Зөфәр сыбыҡ әҙерләй. Беҙ Йыһангир менән корзин үрәбеҙ. Артабан Зөфәр берәйемә һөйләй башлай, беҙ ауыҙ асып уны тыңлайбыҙ. Бына бит, һин бит хатта игеҙәктәреңә эш ҡушҡанда ла уларҙың характерҙарына, һәләттәренә ҡарап бүләһең. Һуң шулай булғас, һин ысын педагог. Ә һин мин бында ниңә кәрәкмен тиһең? Әйтәм бит, нисегерәк кәрәк һин, Йәләлетдин Ғилметдинович, нисегерәк. Мин бит үҙем дә 7 йәшемдән балалар йортондамын. Эйе, эйе. Иң тәүҙә Урман Бушҡаҙаҡ ауылындағы балалар йорто. Өҙлөкһөҙ илауҙарым хәтеремдә. Унда бит ҙурыраҡтары бәләкәстәрҙе төрлөсә һынап ҡарай торғайнылар. Одеялға урап тороп туҡмайҙар, ә һуңынан ҡарайҙар, ошаҡлашырмы, юҡмы йәнә. Мине лә туҡманылар. Һәм мин ул ваҡытта 7 йәшлек сабый ошаҡлашыуҙың ни икәнен дә аңламай инем әле. Шунан көндәрҙән бер көндө, бәхетемә ҡаршы тип әйтәйемме, ике туған Роза апайымдан хат алдым. Бына шул хат мине артабан туҡмалыуҙарҙан ҡотҡарҙы ла инде. Уға хат килгән, ятим түгел ул, уны туҡмарға ярамай. Бына нисегерәк һөйләй башланылар аҙаҡтан минең турала. Күптәр бит хатта көнләшеп тә ҡарай торғайнылар миңә. Ә уйлап ҡараһаң, ҡайһы берәүҙәрҙең бөтөнләй бер кемдәре лә юҡ ине бит. Бөтә донъя йөҙөндә япа-яңғыҙ, етем. Ә бер ҡарағанда, шул бер үкһеҙ етем үҙе кеүек үк үкһеҙ ятимде туҡмай торғайны. Был нимә булды икән ул? Ятимлектән үс алыумы? Әллә нәфрәттәреме уларҙың ятимлеккә? Һеҙ белһәгеҙ икән, Йәләлетдин Ғилметдинович, һәр детдом балаһы үҙенең ниндәй ҙә булһа берәй яҡыны, туғаны булыуын теләгәне. Ә бына үткән йыл май айында беҙҙең балалар йортондағы бер малайҙың атаһы табылды. Һеҙҙең һымаҡ һалдат, һуғыштан ҡайтҡан, эҙләгән, тапҡан атай кеше. Тик улар киткәс, бөтә балалар йортонда 2 көн буйы үҙәккә үткес тынлыҡ торҙо. Ә һуңыраҡ бөтәһе лә үҙҙәренең яҡындарын иҫкә төшөрә, барлай, уларҙы көтә башланылар. Ә инде һуғыш бөтөп һалдаттар ҡайта башлағас, бөтә балалар ҙа эркелешеп тәҙрә төбөнә йыйыла торғайнылар. Ана килә бер һалдат, беҙҙең яҡҡа түгелме? Шунан китә ығыш, талаш, һуғыш. Кемде иң беренсе табырҙар, кемде тәүҙә алып китерҙәр. Тик йылдан ашыу ваҡыт үтеп китте. Ә беҙҙең балалар йортона бүтән берәү ҙә боролманы. Ана хәҙер тәҙрә төптәре буш-буш. Унда берәү ҙә ултырмай. Бер кем дә бер кемде лә көтмәй. Тик балаларҙың күңелдәре тыныс түгел, йөрәктәре әрни уларҙың. Уларҙың һәр береһенең башында бер генә һорау. Нишләп теге малайҙы таптылар, ә уларҙың артынан килеүсе юҡ. Әйтәм, улар мине бик сәйер ҡаршыланылар. Ишек төбөндә ҡатып ҡалдым. Ҡоласымды ғына йәйһәм, бөтәһе лә миңә килеп һыйыныр һымаҡ. Мине берәйһенең атаһы тип уйланар микән? Бер аяғы юҡ, формала һуғыштан ҡайтҡан. Бәлки, бәлки шулайҙыр. Ә мин бит уларҙың барыһының да өмөтөн аҡлай алманым. Улар мине үҙһенмәҫкә тейеш ине бит. Мин бит уларҙы алданым. Ә улар миңә атай тип өндәшәләр. Юҡ, Йәләлетдин, һин уларҙың берәүһенә генә түгел, ә барыһына ла атай булдың. Йәләлетдин, әйҙә уларҙы ҡунаҡҡа саҡырайыҡ. Бер урмандың ситендә йәшәгән ике апай, булған уларҙың эте, исеме Фатур апай. Күп уҡый, күп белгән, бабай шулай йырлаған. Мине бары ярата, мин дә бары яратам. Бер урмандың ситендә китаптар уҡый мамай. Шул урмандың ситендә йәшәгән ике апай. Ғәләүетдин Ғәләүетдинович, һеҙ ҡыҙҙарҙы саҡырғайнығыҙмы? Ҡайҙа ҡыҙҙарың? Ҡыҙҙар. Йә, ниңә өндәшмәйһегеҙ? Ә нимә? Нимә тип өндәшәйек? Исем фамилияңды. Пили-пили-пия, пига-пили-пина. Ә һин? Сынтимерова. Пиаль пими пира, писен пити пими перо пива. Йә, пипилар. Был һөйләштең мәғәнәһе ниҙә? Беҙ шулай һөйләшәбеҙ, беҙҙе малайҙар аңламаһын өсөн. Ниңә? Ни өсөн? Ауыҙ асып берәй һүҙ әйтеүебеҙ була. Ҡарап беҙгә тик торалар. Ҡалай ҡыҙыҡ икән. Йә, тағы ла бер нәмә әйтегеҙ әле. Писи пиңер пикә. Һеҙ берәй нәмә аңланығыҙмы? Флюра Ғафаровна? Аңланым, иптәш директор. Онотмаһағыҙ, балалар йортонда беҙ ҙә шулай пи-пи ҡушып һөйләшә торғайныҡ. Мин бер ни ҙә онотманым. Тик ул ваҡытты ла ҡабул итмәнем. Хәҙер ҙә аңлап еткермәйем. Бөтә кешелек матур итеп аңлашыу юлдарын эҙләгәндә былар башҡалар аңламаһын имеш. Беҙҙең илдә беләһегеҙме кемдәр рус телендә һөйләшә? Бурҙар һәм биләтселәр. Барығыҙ. Бының сиге булырға тейеш, Флюра Ғафаровна. Ә ниңә? Был бит енәйәт түгел. Әлегә түгел. Әйт әле, Ғәләүетдин, һин балалар яратаһыңмы? Яратам. Ә шулай булғас, нишләп гел киреһенсә килеп сыға һуң? Пи-пи ҡушып һөйләгән енәйәтсе, лампочка ватҡан Черчилль ҡуштаны. Беләм, улар мине яратмайҙар. Иҫкәртеүгә ҡолаҡ та һалмайҙар. Был пи-пи уларҙы бөтөнләй менән контролдән сығарҙы. Ғәләүетдин Ғәләүетдинович, һуң был пи-пиҙе бит улар ғына уйлап сығарманы. Әлеге көнгә тиклем шул пи-пи ҡушып һөйләшкәндән бер ниндәй ҙә енәйәт сыҡманы. Һин нимә? Мин уларға етте, туҡтағыҙ тиһәм, улар мине тыңларҙар, туҡтарҙар тиһеңме? Ә һин тыңлат. Һуң нимә өсөн һуң бында беҙ? Белмәйем. Ана, бая һин Миша Ҡуяновты Черчилль ҡуштаны тип атаның. Шәп әйттең. Я Хоҙай. Бала лампочка ватҡан. Ғәләүетдин, улар бит сабый балалар. Һуң, һин бит үҙең дә детдом балаһы. Унан һуң улар бит сабыйлар ғына түгел, үкһеҙ етемдәр. Һин был һүҙҙе онот. Эйе, беҙҙең илдә етемдәр юҡ. Ә нимә дөрөҫ түгелме? Мин бала саҡтан шуға инанып йәшәнем. Хәҙер ҙә шулай йәшәйем. Беҙҙең илдә һәр баланың үҙ атаһы бар. Ул бөйөк Сталин. Ғәләүетдин, улар барыбер сабый балалар. Беҙгә уларҙы ҡыйырһытырға ярамай. Һин Генрих Гейненың һүҙҙәрен хәтерләйһеңме? Ул мине байраҡтың таяғы менән туҡмаһалар ҙа, мин шул байраҡҡа тоғро ҡаласаҡмын тигән. Юҡ, Ғәләүетдин. Һин балалар яратмайһың. Яратһаң саҡ ҡына булһа ла аңлар ине. Һуң бер көн эсендә бала тәрбиәләп булмай, Ғәләүетдин Ғәләүетдирович. Бирҙеләр. Алгебранан, йәнә химиянан яҙма эш күп түгел. Алгебра бик хикмәтле фән ул. Эшләп бөткәс, староста әйтер. Ашыҡмаһаҡ та, һабағыбыҙҙы тиҙ бөтөрҙөк. Баш үҙенән үҙе эшләй. Күңелдә шундай еңеллек, яҡтылыҡ, рәхәт. Беҙ бит үҙебеҙ өсөн эшләмәйбеҙ. Йәләлетдин атай хаҡына башҡарам. Ашыҡмау ҡыйын булһа ла түҙәбеҙ, сер бирмәйбеҙ. Беҙ әҙер, күрһәтергәме? Әҙер булғас һәйбәт. Бөгөнгә былай ҙа ышанам. Алдашыу юҡ, алдаҡсының ҡолағы ҡыҙара. Флотта ла ошолай, ялғансының күмәкләшеп ҡолағынан ыуалар. Ярай, ундай язаны ҡулланырға тура килмәҫ. Бөгөн шәмбе, егеттәр, һеҙгә кино күрһәтәсәктәр. Салават Юлаевты. Әйтеп бөтөрмәнем, минең һеҙгә бер ниәтем бар. Һәр йәкшәмбе һайын арағыҙҙан бишегеҙҙе ҡунаҡҡа саҡырмаҡсымын. Һыйым шыйыҡ, түрем иркен, ҡатыным да риза. Һеҙ быға нисек ҡарайһығыҙ? Нисек ҡарайыҡ инде? Беҙ бер ҡасан да ҡунаҡта булғаныбыҙ юҡ. Ә нимә була икән ул һыйым шыйыҡ, түрем иркен? Детдом балалары тигән исем, уҫаллыҡ, саялыҡ төшөнсәһен йөрөтһә лә. Асылда улар тыйнаҡ һәм оялсан булалар. Шуға ла беҙ аптырабыраҡ ҡалдыҡ. Я, ярай. Ҡаршы килеүсе юҡ. Ҡаршы булмағас, арағыҙҙан бишегеҙҙе тәғәйенләп ҡуйығыҙ. Йәрәбә халыҡ монда. Иртәнге аштан һуң килеп алырмын. Кире яҡҡа үҙем үк оҙатып ҡуярмын. Һау булығыҙ, егеттәр! Һау булығыҙ, Йәләлетдин атай! Ярай. Әлегеһенә йәрәбә ташлап тормайбыҙ. Үҙем тәғәйенләйем. Быныһы разведка. Барыһы ла ризамы? Шулай дөрөҫмө? Дөрөҫ! Дөрөҫ шул. Миша Ҡуянов. Бер. Буйға бәләкәй булһа ла, математиканы шәп белә. Урал Урманов. Ике. Ҡунаҡта йырларға тура килһә, моңо бар. Ниндәй ҡунаҡ йыр бейеүһеҙ булһын инде ул. Изә икмәкле. Өс. Һүрәтте шәп төшөрә. Нахимов орденын уға төшөрөргә кәрәк булыр. Бөйөк черкес халҡының атаҡлы улы Хачим Шимах дүрт. Өләшеүе самалы ғына булһа ла, бейеүе дәртле. Бишенсеһен үҙегеҙ һайлағыҙ. Әйҙәгеҙ, мин булайым. Мин бер ҡасан да Мөхтәр Ишбулдин Гарибальди, генералиссимус. Ҡаршы түгелмен. Мин риза. Ә хәҙер барыһын да дөрөҫләп, ҡулдарҙы күтәрәйек. Мое детство. Я не хочу вспоминать свое прошлое детство. Әсәйемә хат. Һау минең, яратҡан әсәйем. Хәлдәрең нисек? Ә минең хәлдәрем һәйбәт, һәйбәт уҡыйым, ауырымайым. Детдомда миңә бик рәхәт. Шулай ҙа мин һине шул тиклем һағындым, күргем килә. Миңә һинең йылың етмәй, әсәкәйем. Атай нисек? Эшләйме? Уға ла күп иттереп сәләм. Ауырымаһын, һәйбәт эшләһен. Уны ныҡ һағындым. Ағайым менән апайым миңә хат яҙалар, шылтыратып торалар. Ярай, һау булығыҙ. Миңә хат яҙығыҙ. Мин һеҙҙе бик яратам. Ниндәйҙер туҡталышҡа төштөк тә, йәйәү атланыш. Эйе. Эйе ти. Миша яҙыуҙы уҡыным. Чернышевский урамы. Ике ҡатлы бер бейек таш йорттоң ҡапҡаһына килеп керҙек. Йәләлетдин атайҙың килгән бүре моғайын ошо йорттоң икенсе ҡатындалыр. Әйҙәгеҙ, малайҙар. Юҡ, булманы. Ары китте. Ниндәйҙер бер тәпәш Сербиспинаға килеп туҡталды. Бына минең һарайым ошо инде. Элек бында бер бай һатыусының икмәк бешереү урыны, йәғни пекарняһы булған. Хәҙер беҙ торабыҙ ҙа инде. Рөхсәтме, Ҡәлбинур? Рәхим итегеҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар. Була бит шундай тауышта. Үҙ һөйләүе йыр йырлаған шикелле. Ниндәйҙер бер ҙур сәйер бүлмәгә килеп индек. Һаумыһығыҙ, Ҡәлбинур апай! Һаумыһығыҙ, егеттәр. Был беҙҙең игеҙәктәр. Зөфәр Рәхмәт, Ярҙам итегеҙ. Ҡунаҡтар өсөн. Беҙҙә Кавказда ла ҡатын-ҡыҙ ҡул эшенә бик ныҡ оҫта. Кавказ, Кавказ инде. Беҙҙә ундай оҫталыҡ юҡтыр. Юҡты бар итеп ҡулдан килгәнсе маташтырам шунда кистәреп. Ағайығыҙ кәрзинкә үргәндә. Мин һиңә әйтмәнем буғай, Ҡәлбинур. Улар бит мине ағай тип түгел, Йәләлдин атай тип өндәшәләр. Беҙҙең 3 улыбыҙ бар инде, хәҙер 38 булып китте. Һәйбәт, бик һәйбәт. Минең өләсәйемдең үлемтек һандығы бар. Шунда сиккән таҫтамал, ҡул яулыҡ, аш яулыҡ кеүек нәмәләр тулып ята ине. Хәҙер үҙе иҫән булмағас белмәйем, бар микән? Барҙыр. Барҙыр. Әйҙәгеҙ. Самауырым да ҡайнаны, картуфым да беште. Картуфым һимеҙ, киҫер ҡараһы юҡ. Етмәһә көнбағыш майына манып ашарбыҙ. Йә, малайҙар, етешегеҙ. Бынан ары етемдәрҙән алда ризыҡҡа үрләһе булма. Йыһангир, ишетһен ҡолағың, һиңә лә фәһем был. Үрелмәйсә, һин беренсе үрел. Үрелегеҙ, малайҙар. Әрсеп тормаһағыҙ ҙа була, таҙа йыуылған. Туллама аҙыраҡ. Тәмлеме? Ныҡ тәмле. Бына тағы ла, тағы ла. Биш ал. Тағы ла алығыҙ. Рәхмәт! Нишләп улай ти? Шөкөр, өҙөп тормайбыҙ. Ағайығыҙҙың ҡулы һөнәрле. Ашағыҙ. Рәхмәт! Улай булғас, сәй эсәйек. Сынаяҡтарымды иң ҡәҙерле ҡунаҡтарға өсөн тотам. Ҡунаҡтар өсөн. Сәй эскәндә бишебеҙгә сынаяҡтар, ә үҙенә таш ҡупылар ҡуйҙылар. Тәмле. Ҡайһылай һәйбәт икән ул. Эҫе сәй. Беҙ тегендә ҡалай көрөшкөләрҙән һалҡын сәй эсәбеҙ, ә бында тәмле. Ҡағыҙ кәнфит тә тешләп ебәрһәң, тел рәхәт итеп китә. Тағы ла сәй эсәбеҙме? Рәхмәт. Рәхмәт! Ныҡ хушландыҡ! Ҡәлбинур апай, Йәләлетдин атай, беҙ беләбеҙ, ҡунаҡҡа буш ҡул менән йөрөмәйҙәр. Шуға ла беҙҙән һеҙгә бәләкәс кенә күстәнәс. Беренсенән, детдом егеттәре менән үҙ-ара кәңәшләштек тә, Йәләлетдин атайға орден бүләк итергә булдыҡ. Нахимов ордены изә икмәкле үҙ ҡулдары менән эшләне. Ҡабул итәм. Бындай орден менән командирҙарҙы ғына бүләкләйҙәр ине. Рәхмәт, егеттәр, ҙурланабыҙ. Хәҙер минең дә орденым булды. 2 награда, медаль һәм орден, ә, Хальбинур? Ҡотлайым, атаһы. Рәхмәт. Икенсенән, беҙҙән һеҙгә бәләкәс кенә концерт. Беренсе булып, Урал ҡаяларынан көс һәм ҡеүәт алып үҫкән Урал Урманов сығыш яһай. Ялатырҙағынай, ялатыр ут күренәй, юлаусынан ҡалған бер күмер, юлаусынан ҡалған бер күмер. Йырҙалағынай йәшәүҙең йәме юҡ, йырлап йәшәүҙәре бер ғүмер, йырлап йәшәүҙәре бер ғүмер. Ә хәҙер минең башҡарыуымда өй, ауыл тормошонан күренештәр. Кәзә! Ә хәҙер сәхнәгә ҡолаҡтар дрессировщигы Миша Ҡуяновты саҡырабыҙ. Бас ҡыҙым, әпипәм, һин баҫмаһаң, мин баҫам. Бас ҡыҙым, әпипәм, һин баҫмаһаң, мин баҫам. Һинең баҫҡан эҙҙәреңә мин дә китереп баҫам. Һинең баҫҡан эҙҙәреңә мин дә китереп баҫам. Концертыбыҙҙы Кавказдың бөйөк улы Хачим Шымаҡ тамамлай. Ничего не помню. Бына, егеттәр, егет кешегә етмеш һөнәр ҙә аҙ. Яҙға сыҡҡас, таллыҡҡа алып барып һеҙҙе лә өйрәтермен. Һөнәрҙең ҙуры бәләкәйе юҡ. Бына шулай. Атай, диңгеҙҙә үлгән моряктарҙы ҡайҙа күмәләр икән? Шунда уҡ диңгеҙҙә ерләйҙәр. Мөмкинселек булһа, ярға алып сығалар, ҡәбергә һалалар. Ә салют та бирәләрме? Әлбиттә, бирәләр. Салюттан аталармы? Пушканан аталар. Ай, пушканан аталар. Пушканан. Һалдаттарға салютты винтовканан бирәләр, ә бына командирҙарға пушканан да биргән осраҡ була. Әгәр ҙә адмирал булһа? Адмирал? Мин үҙем күреүен күрмәнем, әммә данлыҡлы бер адмиралды ҡайһылай итеп ерләгәндәрен һөйләнеләр. Пушка лафетына һалынған гробты сәскәләр күмгәндәр. Уның тирәләй металл ордендар теҙелгән, лафетҡа ап-аҡ ат егелгән. Алда траур маршы уйнап оркестр бара, ә артта автоматтарын күкрәктәренә ҡыҫып марш менән матростар атлай. Рейдтағы хәрби кораблдар пушкаларҙан салют бирәләр. Бына шулай хушлашҡанда герой моряк менән. Юҡ, һеҙ ҙә герой моряк түгел, һеҙ ҙә адмирал. Кеүек. Һеҙ ҙә ҡартайып үлгәс, сәскәгә күмеп, лафетҡа һалырға. Пушка лафетына һалып, һуңғы йылға осратып ҡуйыу һәр кемгә лә эләкмәй шул, Урал. Ярай, йәшәйек әле. Оҙатып ҡуяйым. Һуңға ҡалмайыҡ. Һау булығыҙ, егеттәр. Һау булығыҙ, Ҡәлбинур апай. Онотмағыҙ, бында һеҙҙең ике туғанығыҙ бар. Что такое детство? Детство – это очень приятное воспоминание для взрослых. Когда я был ребенком, я очень сильно любил своего отца. Он меня всегда носил на руках, заботился обо мне. Но потом все это испортилось. Мои мама и папа расстались. Мне было очень плохо. Отец меня однажды украл от мамы. Когда он привез меня к себе, я оказался в нищете. Ел испорченные картошки, без хлеба, без сахара жил. В один день лета я собрал ягоды и продал их, чтобы исправить день рождения. Купил продукты, и все это, пока я гулял на улице, папа съел без меня. Мне было очень плохо. Как-то зимой я делал уроки. Сидел, подписывал тетрадь. Одна единственная оставшаяся. Одну букву пропустил, мой отец разорвал ее. И среди ночи сказал, чтобы я пошел искать себе тетради. А настоящее детство у меня началось только в 5 классе, когда я уже был взрослым. Я жил в детдоме, и я был там как ребенок. Но в общем, у меня детства просто не было. Но я сделаю так, чтобы у моих детей было все, что они пожелают. Это так и будет. Я сделаю, чтобы они были счастливы в детстве. Һынау осоро үтте, матрос иптәш. Һеҙ беҙгә килешмәйһегеҙ. Йәнә шыпа яраҡһыҙ булып сыҡтығыҙ. Ни өсөн? Аңлатам. Һеҙ тәрбиә эшен аңлап еткермәйһегеҙ. Был минең генә фекерем түгел, был педсовет фекере. Теге ваҡыт рөхсәтһеҙ ниһеҙ урманға сығып китеүегеҙҙе нисек аңларға? Бит урманға түгел, хатта урамға сығырға тыйҙым. Ә һеҙ башбаштаҡлыҡ күрһәттегеҙ. Әмеремде үтәмәнегеҙ. Аңлатма яҙыуҙан баш тарттығыҙ. Ярай, был әйтелгән хаталарҙы выговор биреп тә төҙәтергә булыр ине, әммә ләкин төп мәсьәлә белемегеҙ түбән. Түбән генә лә түгел, бөтөнләй юҡ. Ә быны инде 5 выговор бирһәң дә төҙәтеп булмай. Ярай, ғариза яҙып тормағыҙ, былай ҙа бушатам. Бухгалтерияға инеп 2 аҙналыҡ эш Хаҡығыҙҙы алып китегеҙ. Матрос иптәш. Ярай. Бер урмандың ситендә йәшәгән ике апай. Булған уларҙың эте, исеме матур Маһмай. Күп уҡый, күп белгән Маһмай шулай йырлаған. Мине бары ярата, мин дә барын яратам. Бер урмандың ситендә китаптар уҡый Маһмай. Шул урмандың ситендә йәшәгән ике апай. Йәшәгән ике апай. Бер урмандың ситендә, бер урмандың ситендә йәшәгән ике апай, йәшәгән ике апай. Булған уларҙың эте, булған уларҙың эте, исеме матур Маһмай, исеме матур Маһмай. Һаумыһығыҙ, Йәләлетдин атай! Егеттәр, улдарым, улдарым. Донъябыҙ беҙ уйлағанса ғына бармай. Миңә иртәгә иртән үк ауылға китергә кәрәк. Бөтә өй эсебеҙ менән сәбәбе бик ҙур. Мин һеҙҙең менән хушлашырға килдем. Бөтәгеҙҙе лә ҡунаҡҡа саҡырғайным. Күбегеҙҙе ымһындырып ҡына ҡалдырҙым. Ғәфү итегеҙ. Миша, ағайҙар, моряктарса, ирҙәрсә һуҡтамай ғына хушлашайыҡ. Моряктар иламай ул. Ярай. Ҙур булып үҫегеҙ. Кеше булып үҫегеҙ. Йыландар саҡҡанда ла иламаҫлыҡ сыҙам булығыҙ. Йыландар бар. Йыландар саға ул. Хәҙер кире урындарығыҙға ултырығыҙ. Тәртип кәрәк. Бына шулай. Хәҙер бөтөнләйгә хушығыҙ. Оҙата сыҡмағыҙ мине. Мин киттем. Шунан нисек, Алмаз, артист булыу ауырмы? Юҡ, ауыр түгел. Ә ни өсөн Йәлетдин атай детдом балаларын ташлап китте ул? Беләһеңме, Алмаз, был донъяла бөтә нәмә лә гел беҙ тигәнсә генә бармай. Ул китте, йыраҡҡа китте. Унан кире ҡайтып булмай. Ә ни өсөн? Ҡайҙа китте? Үлдеме ни? Беләһеңме, Алмаз, был донъяла бөтә нәмә лә мәңгелеккә килмәгән. Кеше ғүмере лә иҫәпләп кенә бирелә. Сәй сала. Торт менәнме? Торт менән. Әйҙә. Мостафа Сафич хикәйәһен ошондай һүҙҙәр менән тамамлаған. Михаил Ҡуяновтың һөйләгәндәрен ҡағыҙға төшөрөүемдең төп сәбәбе Йәләлетдин Ҡулыевтың ауыҙынан сыҡҡан бер кәлимә һүҙ булды. Бынан ары етемдәрҙән алда ризыҡҡа үреләһе булма. Үҙемдән өҫтәп йәнә шуны әйтер инем. Етемдәр ризығына бер ваҡытта ла ҡул һуҙаһы булма. Ә мин, беҙ үҙебеҙҙән өҫтәп ҡуябыҙ. Балаларҙың сабый бәхетенә бер ваҡытта ла ҡул һуҙаһы булма.